Hadi Ateş. Ateş bugün arabalarının hepsini çantalarına doldurdu. Burada da bir poşet var. Hadi Ateş. Gördüğünüz üzere çok zor taşıyor. Alayım mı, ben taşıyayım mı birazcık? Çantanı birazcık ben taşıyayım mı? Evet. Tamam. Gel, çok ağır olmuştur o. Geldik şimdi. Bütün arabalarını Ateş buralara dizecekmiş. Hadi ya dedi. Dedemi ilk dedi. Tamam. Miyav gelmez buraya. Tamam. Hadi bakalım, sen dizmeye başla. Bak, ben başladım. Ben? Hadi sen de yap. Anne sen otur. Tamam, ben otururum. Hadi sen yap. Anne sen buraya otur. Tamam, ben buraya oturdum. Otur. Hadi. Ben oturdum. Sen de otur. Evet, sen de oturdun. Çanta da dahil. Evet, çantada oturdum. Hadi bakalım. Hadi ver bana, ben buraya doğru dizeceğim. Ben. Sen de. Oraya mı dizeceksin? Evet, sen çiğ bayağı. Tamam. Çiğ. Tamam, al sen diz hadi bakalım. Anne dedim. Dökeceksin. Evet, hepsini. Hepsini. Ne kadar araba koymuşsun Ateş. Bakın. Oldu. Ver çantanı bana ver. Koyayım buraya. Hadi. Aferin sana. Hayır, yumurtayı bırakacağım. Burayı bekledik. Hadi bakalım, hepsini böyle dizelim. Burayı şimdi. Oraya mı dizeceksin? Evet. Tamam, hadi oraya dizelim. Sen de çiğ. Ben de mi dizeyim? Evet. Yaptım. Attın mı? Ateş bekle, ben aşağıya gideyim. Hepsini yakalayayım. Aa, pisi de var. Aa, bak, kedi bile kaçtı. Kedi bile kaçtı. Hayır da açtı. Burada. Burada aşağıda. Hadi sen at bakayım. Anne tadı yiyor. Yok, düdüklerini yiyemez. Burada ben varım. Aa, yakaladım. Oh. Oh. Ateş, çok hızlısın. Aa. Aa. Oh. Aa, yakalayamadım. Yakaladım. Oo. Buraya hepsini yiyoruz. Oo. Ateş bitmedi mi ya? Bitti de. Daha var mı? Vah. Çok mu? Çok var. Hadi bakalım. At. Aa, Dur. ay, geliyor. Yakaladım. Atamadın. Atamadın. Aa, yakaladım. Anne attım dedim. Evet, attın, yakaladım ben de.
Gelmedi. Aa, Uğur böceği. Aa, Ateş yavaş. Geliyor. Woo! Oo. Bu arabası en sevdiğimiz. Oo, düştü. Ateş baksana, kedi uyumuş. Aa, kalk. Bakacağım camdan. Gördün mü? Tamam. Yatıyor burada. Nerede tattı? Bu cadde. Tamam. Oo, ayağıma geldi. Geçti anneciğim. Hadi. Sıradakini at. Hadi. Bitti mi ya? Daha var mı çok? Hadi ya, hızlı ol birazcık. Hadi at bakalım. Oo. Oo. Anne sen Tamam. otur. Tamam, ben oturuyorum. Hadi bakalım. Hadi Ateş. Gidiyor anneciğim, bir şey yapmıyor. Oo. Ateş. Ver kedicik. Aldım, bak aldım. Oynamak istemiş birazcık. Oynamak istemiş birazcık. Hadi at bakalım. Yapamadım da. Oynasın mı? Vereyim mi? Nerede? Bir tane oynasın ya. Anladım. Tamam. Al. Yava. Hadi oynasana. Ateş bak ne güzel oynuyor. Gel sen de bakacak mısın? Ateş bak bak ne yapıyor. Gel anneciğim, gel yanıma. Bak çok güzel oynuyor ya. Tamam, git o düdüklerini bitirsen, hadi at hepsini bana. Hadi. Bir tane daha atayım mı sana? Yakalayamadım. Hadi at bakalım. Hayır bu gitti. Oradan nasıl gelsin ya? Hayır kaldı gitti bana haydi gitti. Tamam. Hadi at. Bitti mi? Bitti anne. Anne Doldu burası ya. Nasıl bitmedi? bitti anne. Hadi at bakalım. Bitti anne. Tamam. Hadi. Aa, ne kadar kaldı ki? Anne sen orada. Tamam, ben oturuyorum. Hadi at. Oo, yakaladım. Oo. Ay. Yakalayamadım Ateş, gitti. Tamam. Alır mısın? Alırım. Aferin sana.
Bitti mi bütün arabalar? Ateş. Allah. Bitti mi hepsi? Hadi az kalmış. Hadi az kalmış hadi.